The book of Samuel, second book of Samuel, chapter 1, verse 26. Uthi pha verse 26 kwiBhayibhile endala uthi ndibandezelekile ngenxa yakho mzalwane wam Jonathan. Ubumnandi kakhulu kum, kubalulekekile ukukuthanda kwakho ngaphezu kokuthanda komuntu oyinkazana. Mhlawumbi sifumane kule Bhayibhile intsha ithi yona le nguqulelo intsha. Kubuhlungu kushiywa nguwe Jonathan mfowethu, ubuyinxeke intandane kum. Uthando lwakho kum beluncamisile, beludlula uthando lwentombazana. Bazalwane bam abazintanda, mandiqale ke mhlambi kule ndawo ukulungisa ingqondo zethu sonke. Isibhalo sinamandla, singumlilo. Balekile ke bashumayeli xa nitolika isibhalo ususe isandla sakho ukwenzela into yoba imessage yesibhalo ingathintelwa nguwe, and ungayi esibhalweni sele ufuna sithethe lento ofuna sithethe yona sibe singathethi yona. Apha ke ngokufitshane, this is brother in love, luthando olu lobuzalwane. Ndicela ke ukusummarize le vesi ngaloo ndawo ethi luthando uthando apha lobuzalwane. Sidibana ke baphulaphuli apha nengxelo ebuhlungu kuDavide, baliswa ngunyana kaAmeleki esithi kuye, ndisuka phezu kwentaba zeGilibhowa. Amadoda ebesiwathembile awile akwaSirayeli kulaa mfazwe. Agqibe lo mfana athi kuDavide, ndisindeke apho ndabaleka ndeza xelela ezi ndaba. Enye into enzekileyo phaa kwezaa ntaba zeGilibhowa, uSawule ukumkani wakwaSirayeli uwile, nonyana wakhe uJonathan kanjalo uwile. Siqwalasele ke izinto apha ezimbini. Eyokuqala into kukuba uDavide ufumana umphanga. Ngamazwi ke la awathetha xa igqibofumana umphanga. Bazalwane bam abazintanda, ndibuhlungu, kubuhlungu ukushiywa nguwe Jonathan mfowethu. Ubuyinxeke intandane kum, uthando lwakho kum beluncamisile, beludlula uthando lwentombazana. Bazalwane bam abazintanda, ndithe ke le Bhayibhile okanye iBhayibhile ithi apha luthando olu lobuzalwane. Bazalwane bam abazintanda, ndihlabulele ke le ntetho yam yanamhlanje ngelithi mhlawumbi ukuze uzikhangele kwimira okokuba unabo nabazalwane. Phambi koba ndidadele ke enzulwini ngalo mcimbi, ukuba ungakhe mzalwane wam ungaphangeli okanye gxebe, ifrizwe imali yakho for 3 months, isalary yakho ingangeni,
ingaba na unabo abazalwane abangathi kuwe nansi i-150 yepetrol khawubugalela kule veki usiye emsebenzini, bathi nansi i-200 yombane, athi omnye nansi iplastiki yegrosari, noba ubugrosa eWoolworths kodwa phathe uCheckers okanye enye ivenkile uSpar, there's umzekelo. But eyona nto bendicela uyijonge uyiqwalasele nzulu, ingaba unabona abazalwane. Uba kungafrizwa imali yakho for inyanga ezintathu ungafumani umvuzo wakho, ingaba babantu othi ngabazalwane ngabantu abangathi khanimjonge, imoto iyarepossesswa, ibhanki iyafowuna, khanimjonge, abantwana bakhe abanasikhafutini esikolweni. Ingaba unabantu abangahlekisa ngentlungu yakho, noba unabantu abangathi xa unoba sentlungwini bavelane nawe, bakubonakalise inkxaso nothando. And ke ngoku ndizothi namhlanje, remember lusuku lwesine olu bazalwane, ngoMvulo sithe xa siqala le week of prayer sathi ewe eli lizwe uThixo asisakulo alifani neYiphutha. Sanephupho ke leJerusalem entsha, ilizwe elihle. NgoLwesibini bazalwane bam sathi ngaske uziqonde into kokuba umbaxa ngokwemvelo. Uthi umpostile ndithi ndifuna ukwenza okuhle kusuke kuphumo kubi. Sathi kodwa lawulwa ngumoya ucinezele inyama. Izolo sithe sizoashora okokuba ungumntwana kaThixo. Sathi ke kuJohane zintanda ngoku singabantwana bakaThixo. Samisa ke the doctrine of assurance. Namhlanje, now that we know that you are a brethren, sibuza umbuzo kokuba unabona abazalwane. Bazalwane bam abazintanda. Okanye unabantu abanothi xa unoba sengxakini bahlekise ngawe estradweni, bachube inhlungu yakho ibe yinto eyi-entertainment kubo. Bazalwane bam, inyembezi zakho nenhlungu yakho kubo ibe yinto yokuhlekisa nento yokuzonwabisa. Bazalwane bam abazintanda, mandinqamle ubudlelwane buka Jonathan noDavide xa bendinokulanda bekoba kude, kodwa ndicela ukuvela njengale ndawo ethi uJonathan uzala nguSawule. Bazalwane bam abazintanda, yena uJonathan abe nomntwana ekuthiwa nguMefibhoshethi, umzukulwana kaSawule. Ngenxa ke yemeko zemfazwe abalekiswe lo mntwana onguMefibhoshethi, athi uanti xa imbalekisa emfazweni aqhubeke awe ophuke inyawo zombini umzukulwana kaSawule ukumkani, kodwa yofihlwa bazalwane bam kumhlaba kuthiwa yiLodibhare. Bazalwane bam abazintanda, uDavide ke ube yi-threat kuSawule, ngoba abantu abasesikhundleni okanye abantu abakwiposition ababekwe nguThixo baba nayo into yoba babe intimidated xa bebona omnye umntu okwazi ukwenza lento abayibizelweyo okanye lento abayenzayo. So uSawule usukele ukungamthandi uDavide. Ewe iyodwa imini ekwathiwa uDavide ubulele, uSawule ubulele amawaka, uDavide ubulele amawaka ngamawaka. Ewe baphulaphuli, if uSawule wayeqondile ingoma eculwa ngomama yayisithi uzuko kuThixo
kuba uSawule umsebenzela uThixo. Bazalwane bam, isiqendu esingaka, uDavide yena uhambe mganyana ungaphezulu kukaSawule, kodwa naye esebenzela uThixo. But uSawule, because he was threatened nguDavide, wayithatha laa nto as if abantu ngoku he has become unpopular ebantwini. Kugqama uDavide endaweni yoba kugqame yena njengekumkani yakwaSirayeli. Bazalwane bam abazintanda, so ke kudala ke uSawule ezungeza umphefumlo kaDavide. Ngenye imini ke uJonathan uinterceptor icommunication, uva indaba ezithethwa nguyise, into yokokuba uyise uplena ukumbulala uDavide. Ahamba ayothi Davide, ewe utata akacinga okuhle ngawe. Ewe Davide, hamba ubaleke uyozimela kuba utata ucinga ukukubulala. Bazalwane bam abazintanda, bulumko. Awu, ukhona nomzalwane ongathi kuwe uzokwayela? Ukhona na umzalwane ongathi kuwe hatya uzolimala? Ukhona nomzalwane ongathi ewe kwakuthethwa kakuhle ngawe akulumkise? Ukhona nomzalwane ongathi u-excited usithi ndifumene ipost, athi buyumva le post inali yelekenqe? Ukhona na umntu onokulumkisa ukuze bethunana usinde umphefumlo wakho kwikrele longendawo? Unaye nomzalwane, bazalwane bam abazintanda. Ewe ave kukuhle ukubona abazalwane bemxhelomnye kunjenge-oli isihla ezindevini zika-Aroni. Unabona wena abazalwane, ewe noba unabantu nje okhonza nabo abanozwe bathi mhla kukubi ebomini bakho, ewe babe ngabokuqala ukuhlekisa. Bazalwane bam abazintanda, uthi uDavide kubuhlungu ukushiywa nguwe Jonathan mfowethu. Ewe ubuyinceke intandane kum. Bazalwane bam abazintanda, bulumko. Uthando lwakho kum beluncamisile, belodlula uthando lwentombazana. Utsho njalo uDavide xa bethunana reflector ngomhlobo wakhe bemthanda. Bazalwane bam abazintanda, this is a brotherly love. Bazalwane bam abazintanda, ndicela siyinote le ndaba, uthando olu lobuzalwane. Bazalwane bam abazintanda, anazi na uthando lobuzalwane zenifunde incwadi kaFilimoni. uFilimoni unesicaka ekuthiwa ngu-Onesimo esimsebenzelayo. Andazi babaxabene phi, ewe Onesimo noFilimoni. Wabaleka u-Onesimo, xa ibaleka u-Onesimo kanti uzobaleka afike kwidolophu ekukhona uPostile uPawulos, athi xa iva intshumayelo kaPawulos aguquke u-Onesimo. Bazalwane bam abazintanda, athi akuguquka u-Onesimo athi Pawulos, eyona nto ndingaxelela yona, ndibe ndisebenza ngoku ndaxabana nebhosi yam, ndilapha nje ndiyivile ivangeli, ndiyamamkela uYesu njengenkosi nomsindisi, kodwa ngoku khawundincede undixhase. Ewe uthethe nalaa mntu ondiqashileyo andibuyisele emsebenzini. Wabhala ileta umpostile uPawulos ebhalela uFilimoni. Uthi xa ibhala le leta uPawulos uthi, Filimoni, yamkela izibilini zam. Baphulaphuli basabela FM, yamkela mna ngokupheleleyo Filimoni. Ndizisa kuwe Filimoni isicaka sakho ebesikade sisendlini yakho u-Onesimo, kodwa ngoku ndimzisi elikhoboka, ndimzisa ngoku engumzalwane. Sidlelana naye kwiindaba zosindiso, sidlelana naye, ungumzalwane, ungomnye wethu. Bazalwane bam bazintanda, uthi ke nokokuba wakona u-Onesimo, nokuba unetyala kuwe, ndicela oko ukubalele kum. Mna ndinguPawulos,
zokubhatala. Bazalwane, aninabo nabazalwane abangake babe yi-assurance ukubona ibhanki xa izokuboleka i-loan ibuze into yokokuba ungabambisa ngantoni ufune ukuthi uthi kwibhanki ndine-asset, ndinemoto, ndinomzi, ndinomhlaba. Ithi ke ngoku ibhanki siyakuboleka imali because kukhona i-assurance, kukhona i-asset esixelela into yokokuba wangayibuyisi le mali sizokuthatha ntoni. Bazalwane bam, asinabo nabazalwane abangake bame egephini babe yi-assurance. Bazalwane bam abazintanda, babe sisiqinisekiso sokokuba nokokuba ungene ezindlekweni kodwa lo ngumzalwane wethu, asizukumyeka angene nje ezindlekweni. Bazalwane bam abazintanda, ndicela ukuthi kuni yinto le eyagcina ibandla lokuqala, abantu abaguqukayo bashiyeke eJerusalem. Bazalwane bam, uthi uLuka xa ibhalela uTheophila kwincwadi yezenzo, uthi uLuka ibandla lokuqala lahlala kwimfundiso zabapostile. Bazalwane bam abazintanda, ibandla lokuqala uthi uLuka xa ibhalela uTheophila, uthi okwesibini lahlala emthandazweni ibandla lokuqala. Bazalwane bam abazintanda, uthi okwesithathu lenza umthendeleko, lagcina inkonzo yokuqhekeza isonka. Bazalwane bam abazintanda bulumko, uthi uLuka xa ibhalela uTheophila, uthi okokugqibela into yenziwe libandla lokuqala, wonke umuntu wathi xa enomhlaba wathengisa ngawo wazisa ecaweni kwasherwa. Ibandla lokuqala laye lathi zonke izinto labelana ngazo. Bethunana ongena bhlukwe wanikeza ibhlukwe ngambini ngantathu kwanezinhlanu nezisixhenxe nezilishumi. Bazalwane bam abazintanda, ibandla lokuqala lazibona izidingo zabazalwane. Ngulowo nalowo wakhavarisha omnye. Unabona babazalwane noba nje bazalwane, aniyazi into ngabi nabazalwane. Uyazi kuke ukuthi noba ucinga ukwenza umsebenzi ekhaya ubize amathilethile akowenu, uthi bethunana bendinalo mbono, usuke uve isandla esiphakamayo esithi ke ngoku ucinga ukwenza njani le nto uyicingayo. Noba uthi ucinga ukwenza umgidi onyanakho, uve isandla esithi ngoku ulungisile. Akukho mntu othi mntakwethu ndizokuxhasa nantsi inkabi ebhokhwe. Abantu baske bafuna uqonda into yoba bazalwane, andazi noba ndiyayichaza kanjani, kodwa ke kubuhlungu ukushiywa nguwe Jonathan mfowethu. Ubuyinceke intandane kum, uthando lwakho kum beluncamisile, beledlula uthando lentombazana. Bazalwane bam abazintanda bulumko, namhlanje bazalwane sithetha ngebrotherly love. Aniyazi brotherly love, mandinikhumbuze. uPetros usentilongweni, uthi umbhali ibandla zange lilale ngobo busuku ladibana. Ndicimba kukulo John Marko kula upper room lathandaza. Uthi umbhali lathandaza ibandla ngenyameko ngenxa yakhe uPetros. Weva uThixo umthandazo wabazalwane. Bethunana bathandaza ababazalwane bekwi-upper room. Imithandazo abayithumeli eprison, bayithumela to another address. And apho
baviwa xa bethandaza nguThixo. Waphendula uThixo wenza ummangaliso, waphuma uPetros eziseleni. Jonga xa yonkqonkqoza kule ndlu ebebethandaza bekuyo, kwabona bakholelwa. Intombi yayivula icango, yakroba nje emnyango, yathi ngathi nguPetros, yaphinde yangena endlini, yashiya ucango luvaliwe. Yathi umntu omeyapha emnyango, yekani ukuthandaza, umthandazo wena uviwe. Umntu olapha emnyango nguPetros. Bazalwane bam abazintanda, kodwa the lesson behind lathandaza ibandla ngenyameko kuThixo. Bazalwane bam abazintanda, bazalwane masingene kule ndawo. You know bazalwane, akukho nto ibuhlungu njengokujikelwa ngumzalwane. Ewe ndiyakubona ukujikelwa lutshaba. Uyabona xa umazi umuntu uba kakufuni, noba kuthiwa ngakubhitreya, noba kuthiwa angathetha kakubi, noba ngenza into embi kuwe, you already know into yoba lutshaba lakho. Kodwa wonzakala kathathu nakasixhenxe xa kuthiwa wonzakaliswa ngumzalwane wakho. Bazalwane bam abazintanda, lento ndiyithethayo bazalwane bam ingqinwa nasisibhalo. Animkhumbuli na uYosefu ngobubele uphume ekhaya eyokhangela abantakwabo. Bazalwane bam abazalwane bakhe, ewe athi xa ebakhangela abazalwane bakhe, kanti abazalwane bakhe bacinga okubi, bamthengisa uYosefu. Bazalwane bam abazintanda, waguqula uThixo izinto, ngoba xa uzithobile uThixo uyakuphakamisa. Waguqula uThixo izinto, xa usenzela amayelekenxe uThixo udibiza igodi. Waguqula uThixo izinto, kwafika ixesha lendlala kwilizwe ewe uYakobo wayekulo nonyana bakhe. uYosefu kwilizwe wathengiswa kulo eyiphutha, wenziwa i-prime minister, wenziwa igovernor. Bazalwane bam waphatha ezoqoqosho, i-economy yonke yasesandleni sakhe. Kwaguquka izinto, abaya babesemandleni wabathoba uThixo, wabuYosefu esemandleni. Xa befika besithi bazothenga ukudla, uYosefu wababona into yokokuba ngabantakwabo, wababuza into yokokuba ingabe usaphila na umninawo wam uBenjamin, uyihlo yena usaphila. Ngelo xesha usadisguisile uYosefu, uzifihlile kubo, ebabuza into yokokuba nishiya bani emva. Xa ebandulula wathatha imali ebebethenge ngayo, wayiphindisa wayifaka kwiingxowa zokudla, ukwenzela into baze baphinde babuye. Bazalwane bam abazintanda, wabenzela ifavor, into abangayideserve. Ewe abenzi bobubi wabenzela ifavor, etsalwa ligazi, loba ligazi labo, ligazi lakhe eli uYosefu. Ewe xa bejika bebenqika umthwalo, babona le mali, xa bebuya wathi hayi hambani, siyayazi le mali enihamba nayo. Wabagodusa. Xa ibuya wathi mababuye noYosefu, wabuye noBenjamin umninawa wakhe, ngendlela wayemthanda ngayo uBenjamin umninawa wakhe. uYosefu zange akwazi ukuzibamba. Xa bebuye noBenjamin, uthi umbhali waphuma kweli gumbi ebekulo, wangena engotsini. Wabazalwane bam, xa ingena engotsini eyedwa, kwafika imini yokuthengiswa kwakhe Ishmayeli, wakrazuka umphefumlo wakhe kuba kabhitreywanga lutshaba, wabhitreywa ngabazalwane bakhe. Bazalwane bam abazintanda, wakrazuka umphefumlo. Uthi umbhali kwavakala isililo, kungaziwa into yokokuba ulilela ntoni uYosefu. Bazalwane bam, isililo sasikraka, ngoba ukubhitreywa ngumzalwane kulinxebe eliphindaphindwe kabini nakasixhenxe nakalishumi. Bazalwane, endaweni yoba ube liliso lesithathu lomzalwane wakho, kodwa xa utyhafaza la anawo umzalwane wakho uyamonzakalisa. Bazalwane bam abazintanda, bazalwane, eyona nto namhlanje sizomisa yona luthando lobuzalwane. Bazalwane bam abazintanda, kubuhlungu kushiywa nguwe Jonathan mfowethu, kubuhlungu kushiywa nguwe Jonathan mfowethu. Ubuye
belunceke intandane kum, uthando lwakho kum beluncamisile, beludlula uthando lentombazana. Awu bazalwane bam abazintanda, kubuhlungu ukubhitreywa, kubuhlungu ukubhitreywa, kubuhlungu ukubhitreywa bazalwane kwam abazintanda. Ewe singanyamezela xa sonzakaliswa lutshaba, kodwa abazalwane bethu jonga abazalwane, xa uthethwa ngobuzalwane eBhayibhileni uthe uYehova xa siyalela, lila nabalilayo, vuya nabavuyayo. So umzalwane xa kuba bekuthiwa sinabazalwane nyani, if ufumana ipromotion, abantu bokuqala ubaxelela ifamily yakho, emveni koko ngabazalwane bakho. Bazalwane, masimbuleleni uThixo mkhulu, ndifumene ipromotion emsebenzini. Now indaba ezimnandi zokuqala ezivisa kamnandi uzishare nabazalwane, bendifuna ukutsho. Okwesibini, if mhlawumbe uqhaphukelwe livili lemoto okanye mhlawumbe une-shortage whatever, into ekwenza uba ubandezeleke ngelo xesha, wabelana loo ntlungu yakho nabazalwane. Bazalwane, le veki iphela nje andiva mnandi, ngoLwesibini ndiye ndagqabhukelwa livili. So ukonzakaliswa ngumntu okwazi wonwabile, okwazi ulila, okwazi uvuya, kuyingozi, kubuhlungu kakhulu kunotshaba lwakho olupha kude, olumane lusezela iindaba njengawe, into yoba ingathi uthenga imoto entsha, ingathi uyarenovator, kuvakala ingathi abantwana bakhe baye eyunivesithi. So utshaba lakho luba kude kuwe most of the times, but ukonzakaliswa ngumzalwane wakho who's very close kulimaza kakhulu. uYesu wayengawunyamezela umnqamlezo, kodwa eyona nto yamlimazayo into yokokuba yaba yi-inner circle nguJudas owathengisa ngoYesu. Selethengise ngoYesu uJudas, akonele entliziyweni, wayothatha umphefumlo wakhe wazixhoma. Bazalwane bam abazintanda, bulumko. Ewe bengicela ke ukuyimisa le ndawo ethi kubuhlungu ukubhitreywa ngumzalwane. It's painful bazalwane bam abazintanda. Mandiyeke ke ngelithi bazalwane, because we're drawing lessons kubomi bukaDavide, ubomi kaDavide nobudlelwane bakhe noJonathan. Bazalwane bam wabazintanda, uDavide wenza into esisimanga. Emveni kweminyaka engcwatyiwe uSawule, wathi uDavide xa engenela ulawulweni noJonathan bengcwatyiwe, xa engenela ulawulweni wathi akusekho nempunde na, uthando lobuzalwane olugqobhoza sele wena ungasekho yofumana inzala nabantwana bakho. Akusekho nempunde na endlini kaJese, ndiyenzela inceba ngenxa kaJonathan. Endlini kaSawule ndiyenzela inceba ngenxa kaJonathan. Bazalwane bam abazintanda, ewe oluthando bazalwane luthando lobuzalwane sele uJonathan engasekho. Ewe bazalwane bam abazintanda, ewe kwaphakama umfo, waxhuma wama ngenyawo wathi ndinayo impendulo yalo mbuzo kumkani. Sithe xa sisenza i-research safumanisa into yokokuba ewe ukhona unyana kaJonathan, ewe usema uphaya kulandlu wamakire eLodibhare. Ewe ingxaki yalo mfo ufe inyawo. Wathi uDavide andinangxaki necondition yakhe, eyona nto endiyikhumbulayo nguyise enobudlelwane nam. Bazalwane bam abazintanda, engumzalwane kum. Bazalwane
uthando lokukhangela inzala yomhlobo wakho, yomzalwane wakho, sanje umhlobo wakho engasekho. Unabona abazalwane abonothi namhlanje xa unongasekho bathi ewe sizobona abantwana bakasibanibani. Bazalwane bam abazintanda, sizobona abantwana bakaMajeke. Ewe sizobona abantwana bakaMajeke. Unabona abazalwane abangaqoqoshi affairs zakho sele wena ungasekho. Ngothando jonga uDavide is in power. Uthi uDavide ndicela ukhangela ngenze land odidi, ndikhangele ewe amasimi akowenu ndiwabuyisele kuwe. Bazalwane, noba unabantu abangaxhaphaza inzala yakho, unabona abazalwane ngale mini namhlanje sizomisa uthando lobuzalwane. Bazalwane bam abazintanda bulumko, uThixo ke makasincede uThixo sikhangele abazalwane. Ndiyamoyika uPawulos xa eyala uTimoti, uthi Timoti ewe yiba yingcathu woyame nabantu abayinqulayo inkosi ngokunyaniseka. Bazalwane bam abayizintanda, phakathi kwabantu okhonza nabo Timoti, khetha abantu abanyanisekileyo ekuyikhonzeni, ekuyinquleni inkosi. UYesu uzoyamaniseke nabo bazalwane. Bazalwane bam abazintanda, ngoba uYesu beke wathi ayisingabo bonke abathi kum Nkosi abaza kulungena izulu. Andithi be judgmental ebandleni likaThixo, kodwa ndithi bazalwane bam khawukhethe abazalwane abangaba nawe uphila, bakuxelela into okokuba uzokonzakala apha, bakukhusele nangamaxesha amnandi babe nawe, nangamaxesha obuhlungu babe nawe. Naxa uthe wadlula emhlabeni bashiyeke ii-affairs zakho bezikhathalele. Bazalwane bam abazintanda, abo bantu ke ubabona ngoba beyinqula inkosi ngokunyaniseka. Inkosi yoxolo mayinisikelele, inkosi yoxolo mayinithande, inkosi yoxolo mayinibuke, inkosi yoxolo mayihlale inani ngamaxesha onke. ngoKristu inkosi yethu ngonaphakade. Amen.